Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal'aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu. Sangkariko ng yaga paningag o yaga subaybay ng kanatin mayo video o live sini mga wakto na yani adun. Ya panganda ko kamo ng pagpanganda ng agama Islam. Yani uman yung pagpanganda ng mga utaw kagaya sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga alang ng Allah ta'ala sining tagbis na wakto adun. Aun post o comment na gusto ko atagan ng tubag. Actually related ya po niya ni pantag sa mga Shia na kung wain wakatago yang kay tabu adun na gira sang Iran, Israel, minan na kung tanonta madig yung mga kuwan mga kalumunan ta ng mga Muslim yang yamang kailad sila ng mga Shia sabab kay silan gid kuno yang yaga pangingindig sang agama Islam, silan gid kuno yang yaga jihad adun sini na time, silan gid kuno yang mangkaisig na yapapaglaban para sang Islam yung mga Shia adun. Labi da mas grabe sabab sang pagkapatay kang Ali Al-Khamenei. Si Ali Al-Khamenei na supreme leader ng Iran. So, alhamdulillah na yakatana kita ng mga kamusliman sikunsan na utaw o sang kanan makay nagadan. So aun yaga kuan alhamdulillah sukad sito na kuan pangitabo marigsang kanaten mayo mga kalumunan na mga ulama o mga magdadakwa yang abay silan magpost makapantag sang uno yang Shia, uno yang kabunan ng akida o doktrina ng mga Shia. Siyempre, nushan lil muslimin bilang nasihat, pag-advise sang kariko ng kaislaman na di kita magpadasi ni na tading na grupo kambunawan ng Shia na yaga panggap ng ka-Islam. So, mininyan. So, madig yung yaga payag kung uno yung kabunan ng Shia, uno yung mga akida ng Shia na mukhalif sang Islam, bagkus inyan ng mga akida kung iyan sang sambok na Muslim yang sambok din sinyan na mga akida akalugwanan sang agama Islam. Aun sambok na yaga post o abay mag-comment sa mga post ng mga ulama o mga duat na abay magrad, abay magpayag kung uno gid yang Shia. Yani na utaw abay yan maglaw na o sa kwanta sa na panampiglawngan nan. Yan dapat mang kunugo magapakila ng Shia, yang mismo yang Shia. Kaya yang Shia, sila yang mas mismo ya kila ng kanilang akida. Kasi kanugod silang san na grupo, san na akida, kamagunawan ng Shia. Usay pag-questionon pa nan yung mga ulama na mag-post, makapantag sang Shia, maglong yan na nga, Shia kaw, sikin kaw sang Shia, nga minan ba? Nga dapat kuno, yung mapakila ng Shia, yang mismo Shia kay silan man kuno yang masyakila ng kanilang akida. So yang akapaglong ko gid sini na kuwan sini na utaw kay bali pagbatikos na niya ni sa mga ulama na yagapayag kung ano yung bunda na imahe ng Shia supaya di maluko yung mga kamusliman. Yan tubag ko sini na utaw abay nun ko santong katubagan. Una na akapaglong ko yang kanaten mayo mga ulama tsakapan sila ng Allah Ta'ala o padigunan sila labi da sini na mga panahon na grabe yung fitna yaning halos isakripisyo ng mga ulama yan dingig nila yung pagkauto nila bahala da uno na mga pagsapad ng mga utaw kanilang pagdaot usay inang-inangan da ng mga istorya na mga ulama ng Yahudi kuno
yung mga ulamata na Ahlus Sunnah, mga Salafi, mga AKA, mga Wahabi, mga ulama kuno ng Yahudi, suporta sa Yahudi, suporta sa Amerika o uno. So yung akalong ta sini na utaw o sang kapagunawanan na uyon gyapon yun sang kanantindib. Yang kanatan may mga ulama uriyan ng pagpangadi nilan pilang katuig. Saru wanilan ka pangadi yang pigatawag na di pagpangimasok sa butang na wanilan katigami. Yang kanatan may mga ulama maingat yung mga ulama ta may kamaistorya silan sa publiko labida makapantag sang agama Islam. Maingat na kanatin mayo mga ulama, maingat silan, di silan magpamatakataka magalawng pantag sang agama o pantag sang sino yatab ya ikatigaman nilan yan. Agaw gani lang ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ay long nan pag istorya, pagbaw, pagbityara sang butang na wa makatigami. Mana kung wako katigam pantag sang sambok na butang, ayaw sang pagbaw ay pagpamatakataka. Agaw gani sang Quran upod sang mangkabakka na iharam ng Allah subhanahu wa ta'ala lang nan, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, yang magalong kamo makapantag sang Allah ta'ala sang mga butang na wa mayo pang katigami. So sa Islam isagdan kita kariko ng kamusliman, ulama man or awam, na di kita magaistorya pantag sang sambok na butang labida pantag sang agama Islam yatabya ikatigaman ta. Kung wa kita katigam, maglong kita na wa kita katigam, usip ta sa mga ulama, ibarik ta sang mga mangkatigam kailang ng Allah Ta'ala, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pag-usip lang ng kamusang mga mangkatigam sa mga butang nawa may katigami. Order yan ng Allah Ta'ala. Ikadwa na paglawngan paglawng ko sini na utaw tigamunta na yang akida ng Shia. Actually madig yang mga akaid, madig yung mga longta mga sikta adun nga pangsulputan yan yang Shia, yang Asyaira, yang Khawarij, yung mga Sufi, mga Maturidiya o madig pa ng mga sikta na mga lihis, mga tading. Lang pasagaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, du'atun ila abwabi jahannam, mga magdadakway padig sa mga lubangan ng naraka jahannam. Tsakapan kita ng Allah Ta'ala sikin kanilan. Yang pukusan tadagid muna yang Shia kayan man yang trending nga dun. Yang akida ng mga Shia alang ng Allah Ta'ala well documented yan kariko. Well documented kariko ng akida ng mga Shia. Unong pasabot san na peglaw nga na well documented, but pasabot yama kasulat. Sino yang yagasulat ng mga akida ng mga Shia? Mismo yung mga ulama ng Shia. Pilang ka mga libro yang isulat ng mga ulama ng mga Shia ningaon pa na panahon dugay da taman adun sa panahon tadun na abay silan magtaalif, abay silan magsulat ng mga kitab makapantag sang agama nila, makapantag sang akida nila. Good. Well documented ubos yang akida ng mga Shia. Mismo mga ulama nila yang yagasulat san, baka ng mga ulama ng Ahlus Sunnah, baka ng mga ulama tayang yagalong na aminini yung mga Shia kay sabab kitsan kikitata. No, yung mga ulama ta yagalong na minini yung Shia, minini san kay na nga ibasi ng mga ulama ta inyan na mga akida nilan sang uno yang makasurat sa mga kitab nilan, sang mga kitab ng mga Shia na ipangsurat mismo ng mga mangkabakka na mga ulama ng Shia. Kamagunawan ng kitab na Al-Kafi na yani sambok sa mangkabakka na kitab na yung isurat ni Al-Kulaini. Din sambok pa na kitab na Biharul Anwar na isulat ni Al-Majlisi. Din umpay niyang kitab na Al-Hadaiq ni Kuwan Yusuf Al-Bahrani. Madig na mga kitab ng mga Shia na yaga isurat ng mga ulama nilan na adto nilan butangan kariko
i-document nila yang mga akida nila. So yung mga ulama ta, alhamdulillah, itanaw nila, ipangadian nila inyo na mga kitab, uriyan sinyan, ipayag nila sa mga utaw na yan yung akida ng mga Shia, based sang uno yang iyan sa mga kitab ng mga ulama nila, di based sang uno yang ikita ng mga Ahlussunnah o ikitagid ng mga Sunni sang mga Shia. No, kundi sikid mismo sang mga kitab ng mga mangkabakka ng mga ulama ng Shia. So well documented yang mga akida ng Shia. Aw ikatlo katapusan na akapaglong ko sa ninawakto, which is yan yung pinakamawig talaga. Usip ko sini na utaw. Simpana adun aun sambok na Shia. Aun sambok na Shia explain ka natin uno yang Shia. Minini yang Shia. Minini minan. Mamangin tukaw ba sang pigapanlawnan? Masarig kaw ba? Yan importante yan na usip. Masarig kaw ba sang apang lawnan abot sang uno yang Shia? Or di? Kay kung maglong ka doon ay di ako masarigsan kay Shia yan, di ako masarigsan. Ano na nga ako mapaglalis sa mga ulama? Na ako mapaglalis sa mga ulama na yagapayag kung uno yung kabunan ng mga Shia. Kung di ka manggani gyapon ka di mapanginto sang mga Shia da mismo na yagapasabot kung uno yung Shia. So kung di ka manginto sa mga ulama ng Sunnah, di ka man manginto sa mga Shia kung uno yung Shia, sino ang pangintuan mo? Ikadwa na usip, simpana adun sige masarig ako sang Shia kung apasabot nan mismo kung uno yung akidanan, kung uno mismo yung uno mismo yung Shia. Asin ikaw kasayop alang ng Allahu Ta'ala sabab upod sang akida ng mga Shia yung pigatawag na takiya. Yung pigatawag na takiya, usay pigatawag lang yan na tukya. Takiya, tukya. Sambok day maknasan. Uno yan takiya alam ng Allah Ta'ala. Actually part yan, isa yan sa mga kabakka ng mga usul, mga pundasyon ng Shia. Na kailangan sang sambok na Shia, matigam yan gumamit ng takiya. Wajib ka nang gumamit ng takiya, ng tukya. Okay, uno yan takiya. Alam ng Allah Ta'ala yan takiya, upod yan sa mga pundasyon na akida, or part yan ng agama ng mga Shia na kung wain yan takiya, yang pagatago mo kung uno yung bena mo na pigapanintuan. Nang pasagaw ng sambok kanilan, huwa idharu shay'in wa ibtanu shay'in akhar. Inyang apakita mo sang hayagan, yung sambok na butang, awgid, atago mo sang sud mo, sang pangatayan mo, yung kabaliktaran sinyan. Mana, uno man yung pagalong mo, kabaliktaran sang uno yang iyan sang kan mo pangatayan. So ano yung amak-amak amang tasin alang ng Allah Ta'ala? Yasin nang may pagbidan pagkagaw mana yang pagkagaw part yan ng akida ng mga Shia. Agaw gani ang sambok na igapangadi adi sa Islamic University of Medina sa Kulyatul Hadith lawnan yang mga Shia lawnan umpo o tupo ng kagaw, which is sahih bunayan sabab sang akida nila na takiya, sang pundasyon nila na takiya, yung pagtago nila ng pigatago nila kung uno yung buna nila na akida, labida kung yung kaadap nila ng Shia, labida kung Sunni, part yan ng akida nila na madig yung mga piaglongan ng kanilang mga ulama, madig yung mga kitab na yamang kasulat makapantag san takiya na kung wain part yan ng agamalan yung pagkagaw. Agaw gani sa mga Shia baka na mabugat para kanilan kung magakagaw silan. Kay mismo yung agaman nilan yung yaga pa kay sini o yaga sugo sini. Bagkus yaga lang si Sheikh Al-Mufid, Sheikh nilan na pigaingan kang Al-Mufid, sambok sa mga ningaw na mga ulama nilan, wajib dong nan sang mga Shia yung pagtakiya. Wajib dong nan magtakiya yung mga Shia. Adun, sambok sa mga ulama ng mga Shia, mga ningawan pa ng mga ulama ng mga Shia, kamagunawa ni Al-Kulayni, pigaingan kang Al-Kulayni. Ang kanan kitab na pigaingan na Al-Kafi, na yaning Al-Kafi na kitab ni Al-Kulayni, yang lasaksi ni na kitab, according kanila, baka ng according kanato,
according kanilan, ubos ng mga hadith, mga riwayat, mga narration na lasaksi ni na kitab na Al-Kafi, puro sahih, puro authentic, puro legit mangkanag na hadith according sang Shia. Mana yasinglong nanyani ng Sahihul Bukhari adisang Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kay kita yamangin po kita na pinaka-insakto na kitab uriyan ng Quran, o pinaka-insakto, pinaka-correct na kitab sang ubos yang Quran. Uriyan ng Quran yang Sahihul Bukhari, yang kitab ng collection ng mga hadith na sahih ni Bukhari na itipon ng sang kitab na Sahihul Bukhari. Mana sa Shia may nang, kung sa Ahlus Sunnah Sahihul Bukhari, sa Shia yaning Al-Kafi. Bagkus ilong ni Kamal Al-Haydari, sambok sang mangkabaka ng mga ulama adun na panon buhay pa. Long ni Kamal Al-Haydari, sambok na alim na Iraqi, taga Iraq na longnan. Majority longnan sa mga ulama yang yaga panginto na mas legit palongnan yang Al-Kafi kaysa sang Quran. Kaya na nga, yang mga Shia, yamanginto sila na yung Quran ya mabago, corrupted, ikadugangan, ikabawasan. So once adun yung sambok na putang corrupted, ikadugangan, ikakulangan, di kausan masarig, di kausan komportable, kay malawsan yung lasaksan bakunang buna, akida yan ng Shia. Kaya manginto sila sa pikatawag na tahriful Quran, pagkabago, pagkaparin ng Quran, pagka-revise ng Quran, yamanginto sila saan alang ng Allah Ta'ala. Nalaw ni Kamal Al-Haydari, madig sa mga ulama ng Shia ay mas yagasarig silang sang kitab na Al-Kafi na isulat ni Al-Kulayni kaysa sang Quran. Kaya ni Quran adun yang yapasampay sini yung mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na yan yung mga Shia anti-sahaba, kontra silang sa mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So simpana adun o mapasampaykan mo ng gugudanon na kalaban, di kasarigan yung pagkautaw, pag-agamanan. Masarig ko ba sang apasampay nan? Siyempre di. Yan yung katanaw ng mga Shia sa mga sahaba. Na yung mga sahaba yung yapasampay ng Quran ka natin. So masarig ba kita sining Quran kung manginto kita sang akida nila na yung mga sahaba, kufar, mga murtad, mga munafik? So di kita masarig sang Quran. Binan yung katanaw na majority sa mga ulama. Agaw sa aun sambok na Shia, yang sabab sang pagta'zim, pagpakadakwa nilang sini na kitab kamagunawa ng Al-Kafi, yaga pangintuyan na kailangan kuno maabdas kaw muna. Mag-aabdas kaw muna bago kaw mabatya ng kitab na Al-Kafi. Tanawin na akida nila. Sini na kitab alang ng Allah Ta'ala, isulat ni Al-Kulayni na yagalong kuno si Ja'farus Sadiq. Sino si Ja'farus Sadiq? Actually, si Ja'farus Sadiq sambukyan sa mga tupo ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ikonsidera ng mga Shia na imam nila. Kaya mga Shia mangintusang 12 ka imam. Aun kanilang 12 ka imam na pigapamarat yan nilan na halos magpanubrada silan kung uno yani silan. Yaning 12 na imam na yani pigabutang nilang sang level ng Allah Ta'ala o sa pagpangayuan nilan, pagduan nilan, pagsimban nilan. Number 1 si Ali radhiyallahu an, din si Hasan radhiyallahu an, si Hussein radhiyallahu an, si Zainul Abidin, si Musa al-Kadhim, si Ja'farus Sadiq, taman sampi nakalas na imam nila na ikadusi na si Muhammad al-Askari, which is si Mahdi kuno, yung Mahdi nila, yung the awaited savior nila, the awaited Mahdi nila, yung pigatagadan nila na Mahdi, o ganyang kabunaya Mahdi ng mga Shia, yung pigatawag na Dajjal na malugwa sa Iran, particularly sa banwa ng Isfahan, na ibanggit ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang sambok na hadith na malugwalong nan yan Dajjal sa antipawri na panahon sang banwa ng Isfahan. Na yung Isfahan iyan adun sang Iran adun na aun maagad kanan na 70,000 ka mga Yahudi. Hadith yan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani si Ja'farus Sadiq, yamanginto kita na Ahlus Sunnah na yani Sunni, Ahlus Sunnah yani. Way problema ta kang Ja'farus Sadiq, mahal ta si Ja'farus Sadiq. Mahal ta yang mga Ahlul Bait, yang mga pamilya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Upod yan sa pagpamaratyaya, pero di kita ng extreme.
Di kita extreme pagdating sa pamilya ng Nabi SAW na asimbon na tasilan, abot ang tasilan sang level ng pagkakadunan, ang asimbon tasilan din pa sa Allah Ta'ala. Baka naminan, neutral kita. Mano siya silan, okay, kalabaw sinyan is, kwan silan, yaning pamilya ng Nabi, mahalin tasilan, atag tayong kapatot nilan. Suminin yan. Okay, yan mga Shia, isapada nila yanin na utaw si Ja'far as-Sadiq, iakon nila na imam nila, din inang sila ng mga kagaw na mga peglongan na yagalong kuno si Ja'far as-Sadiq minini-minan. So yani da kay adun. Isa sinyan na hadith na according sa mga Shia, yagalong kuno si Ja'far as-Sadiq. Na ya makasulat yan isang kitab na Al-Kafi ni Kulaini aw sang madig pa na mga kitab ng mga Shia. Na yagalong kuno si Ja'far as-Sadiq at-taqiyatu dinu abai wa ajdadi o dini wa dinu abai man la taqiyata lahu la dina lah. Yagalong kuno si Ja'far as-Sadiq yung pigatawag lang ng natakiya, pagtago mo, yung atagun mo yung akida mo, yung apakita mo kung uning kabaliktaran ng akida mo sa publiko, man isin ng kagaw-kaw yung pagtakiya lang nan, yan lang nan yung agama ko aw agama ng kanak mga taganak. Sino lang nan yang di magtakiya, way kanan agama. Subhanallah. Mana yang agama ng Shia, takiya. Pagkagaw. Iyadan billah. Din long pagyapon ni Ja'far as-Sadiq, based sang niya makasurat sang kanilang kitab, sa kitab yapon na Al-Kafi, long nan, at taqiyatu tis'atu a'syarid din. Man la taqiyata lahu, la dina lah. Yang kwan long nan, yang takiya long nan, 9/10 long nan yan ng agama ng Shia. Mana 90% ng agama kuno ng Shia, takiya. Na sino long nan yang way takiya, way kanan agama. Mana yang agama ng Shia, pagkagaw. Baka na mabugat yang kagaw kanilan. Agaw sana nga iusip ko kagay na yanin na utaw na masarig ko ba kung on Shia adun maga-explain, magapasabot kan mo kung uning Shia? Mapanginto ko ba? Na nga, kay yanin na mga utaw mang kagaw. Magalong ka wadun, simpana, mag-usip kaw kanilan. Yamanginto ba ka mo na mga Shia na yung mga sahaba kafir? Yung mga sahaba murtad, yung mga sahaba munafik? Magalong yan silang kan mo. Nabako ng Shia na Sunni, magatakiya yan silang kan mo. Ay di oy, mga Muslim yan, mga sahaba, mga kadyo na utaw, pero sid ng pangatayan san? Kafir, murtad, munafik. Takiyaan lang ng Allah Ta'ala. Usipon mo adun yung mga Shia. Yang Quran na idi adun kanato. Yang Quran na idi kanato adun. Kwan bayan, yaning yama bago bayan, or yan da na Quran, kung uno yung Quran sa time ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magalang sa, ay ganda sa wasay kalahiyan ng Quran ta. Yung Quran mayo, Quran ta yan da. Takiyaan lang ng Allah Ta'ala. Sa sid ng kanilang pangatayan, kabaliktaran. Kaya manginto yung mga Shia na yaning Quran na hindi ka nato, kamagunan yung malambit ng ganyan, yung bagpos, yung original kuno na Quran ako din kanilang, tigainganan na Mushaf Fatima. Mushaf Fatima, yanin na Mushaf long nang sambok sa mga imam nilan, long nang sambok sa mga imam nilan, aw ikumpara long nan sang Quran na idi ka natin adun times 6, times 6 sang uno yang idi adun na Quran. Mana yang 1/6 gid yang idi adun, yang 5/6 ng Quran ya matanak. Tas ampay sambok na riwaya o na reason pantagsin yan na yang Mushaf Fatima kuno, kung uno kuno yang iyan sa Quran adun, wa kuno sang Mushaf Fatima. So long ng mga ulama, ana ba ko ito ng Quran? Bako ito ng Quran o minan sa kadi. So yan, minan yung takiyaan lang ng Allah Ta'ala. Magalong kawadun, kami na mga Sunni, kami na Ahlus Sunnah, kami na mga bakunang Shia, dabidayang kami na mga Sunni, kafir kami o Muslim kami. Magalong sa, ay Muslim kita, sambok na may agama ta, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yan na doon yung palaganap ng nining mga lumunta ng mga Pinoy na yaga simpatiya sa mga Shia.
na kailangan sambok da kuno kita way pagbidan kuno ng Shia o Sunnah. Subhanallah, yung pagbidan ng Shia o Sunnah kamagunawan ng pagbidan ng tauhid o ng shirk, kamagunawan ng pagbidan ng Sunnah o ng bid'ah. Yan yung pagbidan ng Shia, kamagunawan pagbidan ng langit o lupa. Yan kay alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Adun alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, magalong daw man na dun, magalong yan sila ng mga Shia kan mo dun na ay Muslim ka mo, pero yung bunaba ko kita na Muslim kanila. Yamalong gid nila na Muslim kita kay yagatakiya silan. Yamatigam ba ka mo na yagalong si Yusuf al-Bahrani, sambok sa mga kibar, mangkabakka na mga ulama ng mga Shia ni nga panapanahon sang kanan kitab na Al-Hadaiq. Ilong nan adto kung uno yung katanaw ng mga Shia sang mga Ahlus Sunnah. Laong nan mahkumuna bi kufri dunyawi wan najasati dunyawiyah wa hum fi hukmi al-kilabi wal khanazir. Yan yung piglongan ni Yusuf al-Bahrani, sambok sa mga senior na mga ulama ng Shia ni ngayon panapanahon kung uno yung Ahlus Sunnah or uno man yung Muslim na lay beke ng Shia. Laong nan yung hukum talaw nan kanilan kufrun dunyawi. Adi pa sa dunya kafir silan. Mana sa akhirah yak sa kafir gyapon. Wan najasati dunyawiyah. Maripalong nang silan, adi pa sa dunya maripa silan. Labi da sa akhirat. Mana yung katanaw gid ka din ng Shia kanate kung barikan tagid yung kitab, mga kitab nila na bako di kita magpada ng mga istorya nila na doon, barikan tayo mga kitab nila, maripa kita, kafir kita. Sartaya galong yung Allah Ta'ala sa surat At-Tawbah, innamal musyrikuna najas o najis. Yung mga musyrik najis, maripa. Naitawag kita ng mga Shia according kang Yusuf al-Bahrani na maripa. So yasing nang way pagbidan takadi sa mga musyrik sa tanaw ng mga Shia. Then langan fahum fi hukmil kilabi wal khanazir. Mana yang mga Muslim, unuman na mga Muslim na rin pa yung sikta na baka ng Shia, way pagbimbanan lang nila sang idu o sang baboy iyatan nila. Yan yung paglongan ng mga senior na mga ulama kung Muslim ba kita o di according sa mga Shia. Then agaw gani long pa ni Kamal al-Haidari, sambok na Iraqi na Shia na alim, daw nan la yujadu alimun shi'iyyun ithna ashari illa wa yahkumu bi kufri al-muslimina jami'an batinan. Long nan way sambok long na alim na Shia na ithna ashari. Makna ng ithna ashari yaga pangintusang 12 ka imam. Ya tabya na pagahukuman nilan na ubos ng mga Muslim na baka ng Shia, kafir silan, batinan, ng patago. Yan kayang akida ng mga Shia pantagkanata lang ng Allah Ta'ala. Okay, alaw mo nilang kan mo ay Muslim man kita, maglumon kita, way petbib ng takiya lang ng Allah Ta'ala. So, yung paglaw nga dun na kailangan niya mapakila ng Shia, yang mismo Shia kay silan yang masyakila na agam nilan, okay gaw yan kung kasarigan silan, magalaw silan ng bunna, di silan magakagaw. Good. Inshallah. Okay, part ng agaman nilan yung takiya, yung pagkagaw. Atago nilan kan mo, yung kanilan akida. Magalaw silan, minini yung akida nami, pero kung silan gid ng mga Shia, halos kung pagapangiyak pa nila niyang uno kadi yung bunan nila na akida. So yanin ng mga to di kasarigan. Awid alhamdulillah ang kanatan mga ulama na yaga paningkamot ma-expose, mapayag kung anong kabunan sini ng mga to. Barasan sa Allah Ta'ala. So yang kaya lang Allah Ta'ala yung long pasagaw tagbis gid na maalumat, informations about sa takiya base sa akida ng Shia o makamang tanayanin ng mga utaw di kasarigan sang uno na pagapanlaw nilan. Kay yanin ng mga utaw mahilig magtago ng kanilan pagapanituan, pagkasilan kamagunawan ng Ahlus Sunnah, pagkasilan kamagunawan ng mga Salafi, aka mga Wahabi na prangka kita pagdating sang akida ta.
way kwan bayaning way gabon talaga magalong kita uning akida ta kay na nga yamang to kita yung insaben na Quran o hadith pega agad ta unin dapat ta ikatago dapat ta ikalik day ta itago agaw gani long pasagaw ng peglongan sa Kuwait ato sa Kuwait peglongan nila ato na la tasrik wala takhaf ay pagpangindakaw ayo pagkalik mala kung way ininang mo na mat way ininang mo na di na makalik mo so yan kay Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala sili dapit taman pangantas ang Allah ta'ala na magbarapan tagkari ko niya madinta kadugangan niyang tagbis yung katigam tapantag sang Islam labida sining grupo ng Shia na yaga kamanga dun ng simpatiya ng majority sang kamusliman sang dunya labida asan ka natin sa Pilipinas subhanallah madigyang yamang kailad nila katanaw nilang sang Saudi matay sa mga ulama adi mga ulama ng Yahudi etc. Grabe na pag nilan sa Iran abot subayon yang Saudi o yang Gulf countries grabe yang tabang sa Gaza sa Palestine yapaindig ng yapabay sila yapaindig ng mga masjid mga ospital mga eskwelahan yapadadang mga relief goods etc. Pero way yama record yama balita aber makaisa na yang Iran na Shia country pada ng aber relief goods dagid sang tigatawag na Gaza o Palestine yang ipadanan mga missile yan yung ipada nila nadto pagpatay sa mga utaw pagpaday sa mga ahlus sunna labida sang Syria sa time ni Bashar al-Assad grabe yang kanilang ininang sa mga ahlus sunna ya matigam kamo sa Syria ningaon sa time ni Bashar al-Assad na Shia yung government pega patay nilan yung mga ahlus sunna sabab kay yung pangan nilan Abu Bakar, Umar o Uthman kay antay silan san kalaban nilan yan na mga sahaba adto sa Syria kuno ningaon sabab kay yung pangan mo Abu Bakar, Umar o Uthman Aisha o Hafsa piyatay dakaw kung yung pangan mo Aisha o Hafsa irip dakaw nilan iyadan billah o madigpa na mga krimen na ipanginang ng mga Shia adto iyadan billah so asili dagit taman subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.